Cuin a tha an solas sin a' dol a dhol dheth? Tha mi a' spàrtadh. Ò, chan eil duine fios. Duilich. Ò. Am biodh tu cho còir agus a dhol air ais gu do shuidheachan? Tha mi ag iarraidh dol dhan an taigh. Airson do shàbhailteachd fhèin, mas e do thoil e. Sàbhailteachd fhèin. Sàbhailteachd fhèin. Sàbhailteachd fhèin. Na smaoinich mu dheidhinn. Sin troimhe!